Три, два, один. Старт! Прадстаўнік з Гродна Ігар Цецерукоў у свае 41 прафесійны атлет. Сёлета фартуна аказалася на ягоным баку. Менавіта ён пакарыў пяцёрачку першым. Настроение, конечно, всегда хорошее. Когда ты выигрываешь, всегда настроение хорошее. Ну, бежалось, я скажу, 50 на 50. Ад малога да вялікага пакаралі сёлета брэсцкую трасу. 5 месяцев как погрузился в беговую культуру благодаря своим друзьям, которые уже давно этим занимаются, бегают ультратрейлы. И мне захотелось как бы немножко подтянуться в формат этого здорового образа жизни. Ну, достаточно большой участок жизни пройден, поэтому надо прекращать лежать на диване, подрываться и начинать бегать, двигаться. Да забега далучыліся і вайскоўцы. Конкуренция хорошая, все боролись под конец, особенно все выжимали, что могли. Ну, могли и лучше, конечно. Ну, будем тренироваться, улучшать результаты. Вось ужо пераадолена і 21-кіламетровая дыстанцыя. Першым да фінішу прыйшоў гродзенскі атлет Геннадзь Верхаводкін. Главное — это победить самого себя, а остальное все уже мелочи. Когда ты самого себя победишь, тогда уже тебе ничего не страшно. Также и люди все выходят, я думаю, доказать самим себе, что они сильнее, они крепче. На жаль, не абышлося і без малых недахопаў. Дыстанцыя не ўсюды была абазначана пікетамі. Атлетам давялося бегчы амаль на 2 кіламетры больш. Але арганізатары запэўніваюць, што ўсе промахі дапрацуюцца і паўмарафон стане традыцыйным святам спорту. Мероприятие, которое должно увеличивать количество своих участников. Второй раз 1500 участников. Для белорусских полумарафонов и забегов это довольно-таки большая цифра. Это очень большое количество любителей, которые приезжают и смотрят. Я надеюсь, что мы все-таки найдем свою трассу, найдем трассу, которая будет устраивать всех. На брэсцкім паўмарафоне святкаванні тысячагоддзя горада не заканчваюцца, з духам перамогі пераносяцца на іншыя пляцоўкі. Ну а з вамі за падзеямі сочыць Тацяна Гнатавец, Уладзіслаў Жыбуль, тэлерадыёкампанія «Брэст».